Нукеръёслэн «Мечтатели» театрысьтызы удмурт ансамбльысь нылкышноос куноосыз пумитало. Ӧтчаськыны нош мугзы бадӟым. Удмурт кырӟанъёсын поттэм «Лулгур» нимо выль бичетэнызы тодмато. Отчы пыртэм кырӟанъёссэс быдэсто. Та кырӟанъёсты соос асьсэос ик люказы, тодэ ваёнъёсысьтызы, озьы ик гуртъёсы потаса. 36 кырӟан. И со отысь ми 11 кырӟанэз тодкомы ини. Туж чебересь, умоесь, шулдыресь кырӟанъёс. Куно пумитан, армие келян. «Шулдыр задор» кырӟанэз кырӟаськод ке, отын уже ачид вырӟыны кутскылӥськод, и пыдъёс асьсэос эктыны пото ини. Отын уже тоже малпаськиськод ини со мар сярысь, а вань кырӟанъёс ведь, соос ведь улонысь кутэмын. Адӟисьтэмъёслэн огазеяськоназы кылдэм но куашкан калэ вуэм «Азвесь» ансамблез бурд улаз басьтӥз сукыръёслэн «Мечтатели» театрзы. Сыӵе воштӥськонъёс Президент фондысь утэм грантлы луыса ортчизы. Театрлэн режиссёрез Анастасия Семёнова-Романенко мылокыдо басьтӥськиз юрттыны та удмурт нылкышноослы. Сборник азьпалан но егитъёслы кулэ луоз, шуэ. Вераны кулэ, кин уродгес адӟе, шуом, та дуннеез, ведь синмыз лябгес адӟе, но со мукетгес сямен кылэ та дуннеез. И туннэ ми соослэн куараоссы пыр кылӥськом соослэсь дуннеез валанзэс. Мон тау карисько та проектэз радъясьёслы, малы ке шуоно, соос не просто концерт, фестиваль гинэ ӧз радъялэ, соос дасязы, сыӵе сборник поттӥзы. Нош куноос буш ӧз лыктэ. Лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв артистъёслы арган кузьмаз. Юлия Степановна, кутэ, эн уськытэ. Владимир Михайлович, туж бадӟым тау. Таӵе бадӟым кузьым сётӥды. Виталий Сергеевичлэн тазалыкез мед луоз, ну, солэн компания. И тӥляд тазалыкды мед луоз. Шудбур но тазалык, тау туж бадӟым. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Меня давно так не обнимали, как